Bakunzi ba Ndufacom TV turabaramukije turabaye mwiriwe na bwake bivanye n'umwe wese aherereye. No munsi rero navuga ko si ikiganiro ko mutere ariko twashitse kuri tere hari habereye ibirori bavuga ko hari abanyempano navuga ko badasanzwe vraiment uravye ibintu bakora uravye uburyo babikoramo bavuga ko sinzi rimwe na rimwe benshi baravuga ni magie irindi na rimwe abantu bakavuga ngo donc urabona ko ari abantu navuga ko bafise ingabirano Imana yabahaye. Rero twari twayishikiye hari hasanzwe habereye ibyo birori bavuga ko hari umunezero udasanzwe ku barundi n'abarundikazi bari bahari, aho twagerageje rero kwegera bamwe ngo tubavugishe ariko bitavuye byoroha, bitanakunze ko tuganira tubegereze no kuri Ndufacom TV ngo byari byategekanijwe, ariko si ku mpamvu zadupfuye ko natwe bento turabemera ko tuzoguma tubagezaho ibintu bitandukanye muzogenda mubona ibyiza by'Uburundi ku mpande zose. Tuzogenda tubashikiriza abafise impano zitandukanye, abo tugenegene, ab'inkino, byose muzogenda mubisanga kuri Ndufacom TV. Mukomeze kudukurikirana, mugafyonda subscribe, mupartage ibiganiro byacu, mukomantinge, biradutera intege natwe kandi tuzobatenguha. Reka tubasangirizemo muri bike by'ibikorwa twasanze mu byo bariko barakora, nubwo bitakunze ko tubaganiriza ariko bento ndazi ko bizokunda. Reka tubasangirize ko dukeya muri byo kugira ngo namwe mubibone murabe byiza, hama isigaye no muri commentaire muraza kutubwira uko mwabibonye koko uriko urabera aba barashoboye bien sûr, kandi sinibaza mu buryo babikoramo. Nanjye naratangaye sana mwibibona bien sûr. Mudukurikirane.
take a breath, you fill up my lungs. And if my mind